Apwoyo in ka ma itye iye, an agen ni ico maber. Amot bot in ki lugang ma ka megi i ceng cabit-ti, mogo nongo dong icito i lega, mogo nongo ipe Kricitian ci nongo mogo itye gang nyo mogo ibilego ki i media kit ma jo mukene timo. Ber vidio ni mito aniang dano ni jami manonok ma pire tek ma kwako Acholi Pro Ivo TV. Well, Acholi Pro Ivo TV obedo ka mino kony me nono madok i digital help in some parts of Acholi. Uh, tye iye yubo tin me nono bot dano ma uh, Watye ka niango dano ni cocok i yubo tyen me nono bigiko pien ni we are receiving overwhelming number of demand pa tyen. Wabiketo wel mo ma tye very affordable iye so that gumedde ki konyo dano. I kin gin ma wakwero timone me nono bot dano bene obedo dealing with issues me software i kompiuta ki cim bedo miyo dano softwares me nono enoni pud wamedde anyim then also some technical software problems i cim ki kompiuta wabedo handling still bene obedo nono pud wamedde bene nino me closing plan bene peke. Gin mukene ma myero dano gunge wabedo ka mino lessons nyo ni pwony in a more technical language wek pe jo ma maro criticizing dano gunong leeway kilwongo ni tutorial bedo miyo tutorials pwonyo dano i softwares mapapat. Calo en Microsoft Office wek okony dano dog ticgi then also some studio work. Studio softwares dong watye jukone ajuka mino ni nono and watye jukone kadi cul cul dong pe obilare ento watye transferring online you can get it online tutorials eni bibedo online tutorials pi Office software bene obibedo online and offline wek okony dano i kit ma me miyo konyo acholi i coping up with digital gap. Well announcement mukene tye ni lok kom tekwaro acholi. Obidugo malyet i Acholi Pro Ivo TV kit macon-ni and agen ni obiyomo bene i dano watye ka dugo program eni nyo matek adada ki dong kit ma angeyo background na kwede agriculture I will very soon abibino ki project me puro obwol nyo ni mushroom maber mada ma nongo konyo dano matek enoni aye nongo obwol me acata ki dong ya we looking around ka obibedo demonstration farm pi jo pi stakeholders ma romo tic kwede we are still looking around but that will be limited location will be limited then but of course with a option to expand in future then gin acel amito a clearing dano i acholi gin ma aneno ka ci in itye ka timo gin mo me konyo dano dano dok cako penyo wigi jali mo tye cam i kom dano i yo mene jali eni ni mito cungo mito politics no program mo me cungo peke for your information ka ci jo ma obedo pa tongo way back kare ka camp ci obingeyo iromo penyo dano calo Doningi ma onongo cwero bao in one of in fact one of the greatest carpenter I used to stay i carpentry shop gi mere agalwa when I was still a child gingeyo they can tell you ngo ma an atimo ma nongo pud atidi tye iye. pito nim ki muringa ma raising i nursery bed and nim ki muringa ma pa tongo-ni dwonge polle kiwilo ki nursery bed-da Medecines Sans Frontiers gubedo ka wilone wacito cato liga alora ki gadi at a dumping price ma eni nongo tere ni wabedo mere ka konyo rom ma dano but of course later on I establishing mada ditti ni kare nongo jo mucamo bene iye dok tye so lok pa politics mo macalo me cung peke ngat mo pe kubed ki kit tamo and enoni is a very sensitive issue uh, actually un dong tye ki lutela and uh, jo mubino bibino kani cung remove it out pien politics ka ci giwinyo ni imito cung dwong dano wa ga ma in itimo me konyo dano-ni gin cako nenone dok giloko i yo marac iye to derail it then also bot Acholi weng kong dong mong dano guwek negative energy gubed peke lok mogo kene ni youtube is a social media ka dong social media ci ngo but anyway it's not a social media in kong dong ka social media cwal message bota i youtube cawa yes that's true ki dong things change. Ka ci jo ma tye ki smart TV ci peny wii pingo YouTube tye ki button-ne i remote-ti. Remember the speed ma smart TV tye wot kwede i kin piny. So uh, lok mukene mapol peke jami enoni aye uh, update ma tamo na mine lwak that's the internal developments ma tye i Acholi Pro Evo TV. Then lastly, let me not forget this. Uh, very soon, I think in the middle of this year, I'm going to launch a website for Acholi Pro Evo TV, an extension of the current website. Of course, the current website is www.acholiproevotv.com, but I'm going to add a subdomain, Makluni Jobs. So it will be jobs.acholiproevotv.com. That will work hand in hand with Matieni. Now, jobs www.acholiproevotv.com will help lutino onyo ni jo ma gitye ka yenyo tic. There will be a lot of uniqueness i website enoni as compared to other job search website ma uh, those who are always positive will appreciate but of course there are those ma they are cemented to criticize and uh, that is part of uh, I think their life ma Macalo an-ni nongo dong ki dok wun mukene bene nongo wutye kunu, wukonya mere ki kita bocmi giwa ni yweyo mere dwoko toki ci medo anyim. So pien an from my personal experience me bedo ka yenyo tic muyela, anongo ni ka ce atemo contributing to bridge uh, that gap ma tye ka yelo dano, I think it will solve at least a part of problem i kin piny so that website is coming and uh, good enough once you have secured the domain kita watimo ni actually productivity nga mo pe romo cito hijacking domain ni no so we can use it kit mo keken uh, according to the international standard of uh, cyber principles an apwoyo matek in ma ineno uh, enini dong alego ni ibed safe uh, yomcwiny boti luremi ki jo ma kangi obinen ka wangolle gin mo keken apwoyo.